Хамхага, мин Рустам Мураев. Сенің иқтибарға башқы Википедия тұрағында қысқа дәрістер тәғдіп етем. Неме ол Википедия? Википедия – һәр кем бушлай қолана алған ерекле онлайн энциклопедия. Әлігі вақытта башқы түнінде 39,409 мәкәлі бар. Бұл хан күнде өзгеріп тұра. Ерекмендер яңынан-яңы мәкәлілер төді бұғандарын тулыландыра. Оны түзуде тілеги һәм һәләте булган һәр кеше катнаша ала. Бәлки һез дә битараф калмасагыз. Зурмы, бәләкәйме, үз өлешегезне индерәсегез. Бул кыска дәрестәр һезгә ярдәм итер. Бар булайык, бергә булайык, уңыштар һезгә.